Sosiedade sivíl husu ba nonu governu atu konsidera ezijénsia Prezidente Repúblika ne'ebé hakarak atuál Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana SEATOU, Germano Santa Brites, rezigna an husi nia kargu. Diretór Ezekutivu FONTEL, Valentim da Costa Pinto, ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira, loron 30 fulan Outubru tinan ne'e, iha edifísiu FONTEL Caicoli, Dili. Portantu, Xefe Estadu José Ramos Horta, liuhusi ninia mensajen, husu ba Germano atu rezigna an husi nia kargu SEATOU, liga ho atuasaun ne'ebé ekipa SEATOU halo hasoru komunidade sira durante ne'e. Tanba ne'e, FONTEL esperansa nonu governu konstitusionál bele konsidera Prezidente RDTL nia ezijénsia ida-ne'e nu'udar ema númeru 1 iha Timor-Leste. Asaun balu ne'ebé ke ita la hatuur didi'ak ita-nia sidadaun sira-nia direitu ba servisu públiku sira. Maske ho intensaun saida de'it, mas ita sei hatudu intervensaun ne'ebé ke hatudu prátika injustisa, ha'u hanoin ukun-na'in sira presiza tenke tau haree. Ba ami, ami-nia perspetiva, ha'u hanoin governu iha tempu ona para bele halo avaliasaun kona-ba prátika sira-ne'e. Será que ida-ne'e hato'o ona ba ita-nia sidadaun sira, ka ita sei hamosu esperansa ida ne'ebé ke kontinua halo ita-nia sidadaun sira bele lakon esperansa ba ninia ukun-na'in sira. Entaun, Na'i Prezidente ninia mensajen ida-ne'e, ha'u hanoin sei bele ajuda ita-nia Na'i Primeiru-Ministru atu bele haree kona-ba ida-ne'e. Atu halo mudansa kona-ba ninia estrutura, ne'e só kompeténsia autoridade ne'e mai husi ita-nia Primeiru-Ministru. Ne'e tanba ne'e Prezidente hanesan órgaun soberania númeru 1 iha Timor, ke nia eleitu mais diretamente sidadaun sira. Ha'u hanoin se ninia mensajen ne'e bele hetan konsiderasaun husi governu para bele hatuur didi'ak ita-nia servisu públiku sira la'o di'ak, no bele halo balansu kona-ba ita-nia planu dezenvolvimentu ho nesesidade ne'ebé ke ita-nia povu hasoru. Ne'e tenke hanesan ne'e. Ne'ebé espera katak Na'i Prezidente ninia mensajen ne'e bele to'o iha governu, liuliu ba to'o iha Primeiru-Ministru, para bele hetan konsiderasaun. Tudu katak Prezidente ladún satisfás ho ninia intervensaun sira, liuliu ba ezekutivu governu, entaun nia bele fó pose. Mas se ó-nia prátika sira depois de ó la'o knaar ida ladún fó satisfasaun, ne'e presiza tenke husu ita-nia Primeiru-Ministru para bele tenke halo avaliasaun ruma kona-ba ninia subordinadu. Ikus liu, nia parte husu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tenke tau konsiderasaun ba Prezidente Repúblika nia mensajen ida-ne'e, tanba povu mak terus kauza husi problema eviksaun ne'ebé akontese iha Dili laran. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.